يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. عباد الله، فإني أوصي نفسي أولا وإياكم بتقوى الله عز وجل، فاتقوه وأطيعوه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Бусалба вежарий, бусалба дина кӀоаргале, цу бусалба дина кхетам яхаш долаш дола хӀама моллагӀча сага луш дац Дала. Из дина кхетам яхаш долаш дола хӀама шийгахьа чӀоагӀа кӀоаргале йолаш хӀама да из. Пайхамаро ма аллара, صلى الله عليه وسلم: «من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين», йоах пайхамаро. АллахӀа ший лаьнна цхьа дика де лайча, дина кхетам лу цунна, йоах. Цудухьа бусалба саг даиман Ӏилмангахьа соввоалаш хила веза из, дина кхетамгахьа соввоалаш хила веза из. Даиман ший венна дӀаваллалца йолча заман чухь Ӏомалуш хила веза из, ди Ӏомадеш хила веза из. Со Ӏомавенна ваьннав, со дина кхетадаь ваьннав, сона дайза даьннад бусалба дин аьнна хета мегаргдац цунна цӀаккха а. «يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات», йоах лакха волча Дала. АллахӀа шох иман дилла бусалба хинна, шоашта дина Ӏилма денна волаш вола саг, дина кхетам бенна волаш вола саг лакха волча Дала лакхваьккхав шоана даржашка, йоах АллахӀа. Дин довзаш вола бусалба саги, дин ца довзари бе-бе ва шоана, йоах. «هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون». Бусалба дин ховш волаш вола саги, бусалба дин ца довзаш вола саги цхьатарра хургбий уж, йоах? Хургбац яхилга да из, хургбац уж цхьатарра, йоах. Цу тӀехьа дена бусалба дин довза деза бусалба наха, шоай дин бусалба наха ца довзара, бусалба наьха дукха хӀама, дина хӀама а, дунен хӀама а кӀалдисад, дукха хӀама юкъадисад. Из дина кхетам, бусалба дин мел чӀоагӀа адамий хьашташ, адамий вахар, адамашта маслахьате мел долаш дола хӀама лохаш, из чӀоагӀдеш, из дӀаоттадеш адамашта юкъе да аьнна, хьо тохкам бе велча, хьо цецваллал дукха хӀама да бусалба дингахьа. Дала адамий а, вӀалла къоастадаь доацаш адамаш, бусалба а, кераста а аьнна къоастадаь доацаш, е хьайбай а, кхыметтел оалхазарий, дийна мел долаш дола хӀамий а маслахьат да, царна дика кхоачашдеш, иштта этта бусалба дин да, бусалба дин. Вай Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, хьал цунга вӀалла пайхамарал даллалехь, мишта хиннав из? Цун оамал мишта хиннай? Пайхамар, из пайхамар Дала эггара дикагӀвар ма хержавий? Мишта хержав из Дала? Хержав из халкъа юкъе эггара цу бусалба дина, цу динца тарлургвар хержав Дала. Хьал вӀалла из пайхамар, صلى الله عليه وسلم, пайхамар хиллалехьа, лакха волча Дала адамий синош хьакхеллад, царна юкъе из пайхамар хьахержав Дала, Мухьаммад пайхамар. Адамашта юкъе эггара дикагӀвар. ХӀана? Укх бусалба дина эггара дикагӀа, е дин дӀакхоачашдергдар ва цо хержар. ВӀалла вай пайхамарга пайхамарал даллалехь, вай пайхамар мишта хиннав дувцача метте, Хадижата йоах, رضي الله عنها, пайхамарга эггара хьалха пайхамарал денна, Джабраил малейк денна, пайхамар, صلى الله عليه وسلم, шийна бӀаргабайнача белха кхера венна, цу хьагӀара чухь, цу пещера чухь волаш, цунга Джабраил малейк денача хана, кхера венна из чувенача хана, фу йоах из кхера волча? Сай дегӀах кхера со, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, ший фусам-нанага Хадижатага. ХӀана аьлча, сона бӀаргадайнар, со кхеравеш хӀама дар, йоах. كلا, йоах цунга Хадижата, والله لن يخزيك الله أبدا. ЦӀаккха а АллахӀа хьо сийсаза воаккхаргвац, йоах. ХӀана аьлча хьо АллахӀа сийсаза воаккхаргволчарех вац хьо, йоах цо. ХӀана аьлча хьо фу саг ва хой хьона, йоах, хьалха пайхамар мишта хиннав, вӀалла вайга бусалба дин даллалехь, вай пайхамарах Дала пайхамар валалехь, из фу яхилга да пайхамар валалехь, из-м азалехь пайхамар хиннав. Бакъда пайхамарал цунга гучадаккхалехь, хьалха, كلا والله ما يخزيك الله أبدا. إنك لتصل الرحم. Хьо гаргало хотташ ва хьо, йоах. Гаргало йий из, хотташ ва хьо. وتحمل الكل وتكسب المعدوم. Хьо кӀалвиса волаш вола саг вий, цунна, дий хьона, дика деш ва хьо, йоах, цунна гӀо деш ва хьо, цунна хӀама луш ва хьо, йоах. وتقري الضيف, хье волча вена волаш вола хьаьша чӀоагӀа лоархӀаш ва хьо, йоах. وتعين على نوائب الحق, бакъдолаш дола хӀаман тӀехьа халонашкахьа дӀаотташ ва хьо, бакъдолаш дола хӀама отстаивать деш ва хьо, йоах Пайхамарга, صلى الله عليه وسلم, Хадижато. ВаллахӀи, ший Пайхамар волга цун халлехь да хьона из. ХӀанз мара цунна хьахайна доацача хана. Из фуд цунна ца ховча хана, из Пайхамарал яхар фуд цунна ца ховча хана, Дала шийна фу дилла цунна ца ховча хана, Хадижата из Пайхамара даь долаш дола куц да-кх хьона ер, صلى الله عليه وسلم. Укхунна маӀан доаккхаш йоах Ӏалимнаха, хьажал, йоах, из Пайхамара куцаш цо хьахьоахадеча хана, цу Хадижата из хьа мел хьоахадаь долаш дола куцаш адамашта юкъе юкъара гӀулакхаш да цо хьа мел хьоахадаьраш, йоах. То есть Пайхамара нахаца долаш дола гӀулакх, Пайхамара нахаца йолаш йола отношени я цо хьахьоахаяьр, йоах. Укхаза хӀанз вай мел хьоахадаь долаш дола куцаш Пайхамаро нахаца дӀалеладеш долаш дола гӀулакх да Хадижато хьоахадаьр, йоах. Гой, нахаца из таравалар дий Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Из да цо хьоахадаьр. Кхыдола куцаш дац цун цаӀ а хьоахадаьр. Дерригаш а нахаца юкъамоттиг ювцаш да хьона. Цудухьа ер бусалба дин юкъара дин да. Юкъара дин яхар фу аьлча да? Социальни дин да ер, социальни яхар фу аьлча да? Дала адамашта юкъе юкъадилла да ер деррига дин. Дала, дий хьона, беррига бусалба нах цаӀ аш баьб. ХӀана аьлча юкъара диллад царна бусалба дин. Адамаш Дала, масала, царна юкъе къоастадаь дац, къамашта юкъе къоастадаь дац Дала, е цар даржага хьежжа къоастадаь дац Дала, цаӀ шоллагӀчул везагӀа веш. Цудухьа иштта оттадаьд лакхаволча Дала бусалба дин. Цудухьа бусалба саг даиман из ховш хила веза из, из хоалуш хила веза из. ХӀана аьлча Дала юкъадилла долаш дола адамашта юкъе из бусалба дин, из хьоахадеча метте цун кхетам хила беза. Даьла, мала дин да хьогӀ из, мала дина гӀулакх да хьогӀ аз, нахаца йолаш йола юкъамоттиг аз лораде дезар аьнна. ХӀана бусалба дина доккха дакъа да из. Хьал Пайхамаро фу йоах, صلى الله عليه وسلم: «خير الناس أنفعهم للناس», йоах. Наха юкъе эггара дикагӀа волаш вола саг ва шоана, йоах, АллахӀа эггара дукхагӀа везаш волаш вола саг, наха дукхагӀа накъавоалар ва шоана, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Тахан дӀахьажал хьо вай мехка долаш дола хьалга хьо хьажача, хьалха заман, масала, 20 шу хьалха, 30 шу хьалха хиннар-м боккхагӀчарна дика дагадоагӀаргда. Нах шоайла бувзам чӀоагӀа болаш бар, бецарий? Саг йоалаеча, саг йохийтача метте, хьоалчагӀ деча метте, гӀулакх деча метте, лоалахой, кхыметтел мехка кхоаччалца лоалахошка, дий хьона, мехкадаь дохийтар, бер дахийтацарий? Валел мехкадаь аьле, лоалахошка гӀодар-кх мехкадаь. ХӀана аьлча юкъамоттиг чӀоагӀа яр наха юкъе. Ну, тахан из хӀама лаьгӀдант, хӀара саг мишта ва, шийна вахаш ва. Нанас баь ши воша тӀехьа хӀара вар ший шийна вахаш хул-кх, вӀаший гӀо деш боацаш. Цар дезал шоашта бахаш хул. А хьалха заман из хӀама чӀоагӀа дар бусалба наха юкъе, вай мехка чӀоагӀа дар из, гӀелдант из хӀама. Вот бусалба дино фу йоах цу гӀулакхах? Пайхамаро йоах хьога, صلى الله عليه وسلم, АллахӀа дукхагӀа везаш волаш вола саг наха дукхагӀа накъавоалар ва хьона, йоах. Наха полезный волаш вола саг вий, из чӀоагӀа веза хьона, йоах. Из дукха накъа мел воал наха, нах цу сагага хьашт мел хул дукхагӀа, АллахӀа дукхагӀа веза шоана, бусалба наха юкъе эггара дика вар из ва шоана, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Ӏалимнаха йоах, мишта да из накъавалар, йоах: «بالإحسان إليهم بماله وجاهه». Из да хьона, йоах, из дика хилар нахаца, Дала шийна денна долаш дола рузкъаца дале а, е Дала шийна укх общества юкъе енна йолаш йола моттиг, статус, цунца дале а накъавоалаш вар ва из, йоах. ХӀана аьлча, «فإنهم عباد الله». Уж беррига нах Ӏа хьаийцача, Даьла лай ма бий уж нах, йоах. А АллахӀа чӀоагӀа дукха деза, йоах, ший лаьшка хьожаш волаш вола саг дукха веза, йоах, АллахӀа. Цу тӀехьа цун маӀан да, йоах: «أشرفهم عنده أكثرهم نفعا للناس بنعمة يسديها». АллахӀа гарга сий долаш вар ва, цу ший лаьшта дукхагӀа, дий хьона, царна пайда тӀабахьаш волаш вола саг дукха веза, йоах. «أو نقمة يزويها عنهم». Е, масала, царна тӀадоагӀаш цхьа во хӀама дале, зе дале, из зе царна юхатохаш вар вий, цу наха из зе ца кхачийта бахьан деш вола саг, цу зена духьал а этта, Из зе юхатохаш вола саг, из дукхагӀа веза, йоах, АллахӀа. Из маӀан да цун, йоах. Из шин тайпа да хьона из, йоах. Хьал, دينا أو دنيا. То есть, царна тӀадоагӀаш дола зе дингахьа из дале а, масала, нах тувлабеш, наьха дин кегадеш хӀама из дале а, е дунен хӀама из дале а. Дуненгахьа, дингахьа шаккхе да из, йоах. Духхьал дингахьа хинна ца Ӏеш. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, цо вайна наха накъавалар мишта хьийхад, из накъавалар бе-бе хилар мишта хьийхад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Дукха хьадисаш да цу хьакъехьа. Цхьадараш хьоахадергда вай царех. ТӀаккха из бусалба дин юкъара дин ер хилар, еррига адамий юкъамоттиг тоаеш дин ер хилар, Пайхамаро из мишта хьийхад хьоахадергда вай, иншааллахӀ. Эггара хьалха, масала, сага адамаш шоашта зулам даь болаш бола наха из накъавоалаш хилар, е царна га доаккхаш из хилар дувцача метте, Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم. Ше волча хьавоагӀа, Пайхамар волча, масала, хьавоагӀа саг. Цхьа саг хьавеча, масала, цхьа хӀама эшаш ва из, е цхьа кӀалвиса ва из, е наха зулам даь саг ва из. Фу деш хиннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم? Цо оалар, йоах: اشفعوا تؤجروا. Укх сага гӀулакхага шо хьоже, АллахӀа маьл лургба шоана, оалар цо, йоах. ХӀана аьлча Пайхамаро аьннар дика ма дой цу наха хьа. ХӀана Пайхамаро укх сага гӀулакхага хьажа аьлча, Пайхамара асхьабех мел Ӏергва из вӀаштӀехьа дола долаш ше, из гӀулакх чакх ца доаккхаш, Ӏергвача цу сага гӀулакх чакх ца доаккхаш. Пайхамаро оалар, йоах: АллахӀа маьл лургба шоана укх сага гӀулакхага хьажа. ТӀаккха а, дий хьона, ويقضي الله على لسان نبيه ما شاء. Пайхамара метта гӀолла лакха волча Дала шийна лайна долаш дола хӀаман кхел ю шоана, оалар, йоах, Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. ХӀана аьлча Пайхамаро, масала, цу сага дуӀа дой, Пайхамара дуӀа жоп луш да. Е, масала, дий хьона, Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, цу багах, дий хьона, цхьа саг даькъала хиннав оале, е саг дика ва аьнна оале, е саг наха юкъе дикагӀвар ва аьнна оале, лакха волча Дала цу Пайхамара метта гӀолла арадаьнна долаш дола дешаш тӀа гӀолла ший кхел соцаеш я, йоах, Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Гойн иштта сутара бора цо, йоах, наха накъавала аьле, оалар, йоах, Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Иштта, дий, масала, наха юкъе юкъамоттиг, эгӀа багӀаш бола нах уж бале а, е хийра баьнна багӀаш бола нах уж бале а, царна юкъера юкъамоттиг хьоахаеш метте, Пайхамаро фу йоах хьажал. Масала, саг шийна вахаш вий, шийна ламаз ду цо, шийна марха кхоаб цо, шийна, дий хьона, сагӀа луш ва из, ший маьждиге дӀа а вахе, чувоагӀаш ва из, ший хӀама лораду цо. Бакъда наха юкъе юкъамоттига вӀалла дакъа долаш вац из, общественный хӀама дий цох вӀалла дакъа вац из. Пайхамаро фу йоах хьал: ألا أخبركم بأفضل من درجة الصيام والصلاة؟ Ва нах, йоах, ладувгӀал, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Аз дувц шуга, йоах, оаш деш долаш дола ламазал дезагӀа долаш, оаш кхоабаш долаш дола мархал дезагӀа долаш дола хӀама дувц аз шуга, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Укхаза дувцар малагӀдар да? Суннат ламаз е, масала, Ӏа деш дола тахӀаджуд ламаз е, витр ламаз е, духьа ламаз е, пхе ламаза тӀехьа Ӏа деш долаш дола, пхе ламаза хьалха тӀехьа Ӏа деш долаш дола суннат ламазаш. ХӀа, цар яле суннат мархал е дезагӀдар дувц аз шуга, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Дополнительно долаш дола Ӏибадат ма дий из. قالوا بلى يا رسول الله. Дувц тхога, хӀай Даьла Элча, аьлар оаха, йоах. قال: إصلاح ذات البين, хийра баьнна багӀаш болаш бола бусалба нах бий, е эгӀа багӀаш болаш бола бусалба нах. Царна юкъе барт бар дий оаш, царна юкъе маслахьат дар оаш, уж тоабар оаш. Уж барт бигар суннат мархал а, суннат ламазал дезагӀа да шоана, аьлар, йоах, Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. То есть хьал, наха юкъе юкъара хӀама дий, из чӀоагӀдеш долаш дола хӀама Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, суннат мархал, суннат ламазал дезагӀа лаьрхӀад. Из а, из бусалба дин социальни дин долга хьахайташ да, юкъара дин ер долга хьахайташ да. Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, цхьаькха йоах, хӀанз бусалба наьха хьашт, е моллагӀа адамий хьашт кхоачашдар, кераста из вале кхы меттел. Кераста саг вий, диза моастагӀал деш воацаш, бусалба наха тӀом бахьаш вена воацаш, шийга дӀа вахаш, бусалба наха юкъе вахаш кераста саг из вале. Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, цунцара гӀулакх мишта дийцад? Е къаьстта бусалба сагацара гӀулакх мишта дийцад? ХӀана аьлча иштта доагӀа цхьадола хьадисаш, адамий хьашташ дувцаш. Е къаьстта бусалба саг аьнна хьоахаваь доагӀа. Уж а Пайхамара цӀерагӀа долаш да уж хьадисаш, صلى الله عليه وسلم. Ну, хӀанз хьоахадаргдар бусалба саго бусалба сага гӀо дар дувцаш да. Пайхамаро йоах: من كان في حاجة أخيه المسلم كان الله في حاجته, йоах Пайхамаро. ДӀа а ваха саг, масала, ший бусалба веший хьашт кхоачашде аьнна, из дӀаотте, йоах. Сага ма хетий ший бусалба сага гӀулакха орца ваьнна, цхьан гӀулакха из араваьлча, Даьллахь, хӀанз со укхун гӀулакха воде, е са цӀагӀара гӀулакх кӀалдусаргда, е са балхара гӀулакх кӀалдусаргда, са сай личный долаш дола гӀулакх кӀалдусаргда аьнна хет, пайхамаро дусаргдац цунна, йоах. Хьай бусалба веший гӀулакха хьо араваьнна, хьо дӀаотте, цу бусалба сага гӀулакха хьожаш хьо мел волча хана чухь, АллахӀ хьа хьашта тӀаэтта ва хьона, хьашт кӀоаргдеш ва хьона, йоах. Цун хьашт хьатӀаийцар-м хьо мара ма вац, бусалба сага хьашт хьатӀаийцар. Хьо саг мара вац. Но хьа хьашт хьатӀаийцар АллахӀ ва хьона, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. ومن فرج عن مسلم كربة فرج الله عنه كربة من كربات يوم القيامة. Бусалба сага тӀабена болаш бола балах, саготонах цхьа бала дӀаайбаь волаш вола саг вий, цун тӀера из бала дӀаайбаь волаш вола саг, цхьа гӀо даь цунна, из выручить ваь волаш вола саг, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, лакха волча Дала кхоам доагӀаш долаш дола къематден балех бала, цу балах кӀалхарвоаккхаргва из, йоах. А къематден балаш малаш да? Малх гарга боалабаь дийна, хьо цараш ваьккха, кӀалвиса водаш ва хьо цийча, масала. Е суртдийна дехьа воаллача хана хьабетташ ала ба хьона журатен. Турал диткъа долаш дола суртдийна гӀолла водаш ва хьо, лувш-лувшаш. Хьо Ӏовужий нагахьа санна Ӏочувуш хьо журатен берда чу, журатен кӀоага чу вужаш ва хьо. Е, масала, дийна кхерамаш да хьона къематдийнахьа. Уж ма йий къематдийнахьа хургйолаш йола проблемаш. Укх дунен чура ераш цхьаккха ма йий, цу хана хургдар. Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم, укх дунен чура балах цхьа бала Ӏа бусалба сага тӀера дӀаэце, Ӏа цунна гӀо дой, Ӏа из выручить вой яхилга да из, лакха волча Дала кхоана къематден балех бала дӀаэцаргба хьона, хьона тӀера, йоах, صلى الله عليه وسلم. Гой, иштта да из. Масала, саг ва, цо шийна бо хьатӀаийцад. Да воацаш диса бо из дале а, е да-нана доацаш диса бо из дале, круглый сирота оал цох. Хьал пайхамаро фу йоах: «أنا وكافل اليتيم في الجنة هكذا», аьнна, ши пӀелг иштта дийна хьавӀашагӀтоӀабар, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Сои шийна бо хьатӀаийца, из бо леладеш волаш вола саги, аьлар, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, напагӀа лоаттадеш, цун эшаш дола хьашт кхоачашдеш, из хьатӀаийца саги, е ши пӀелг санна цхьана ялсмале цхьана хургда-кх тхо шиъ, аьлар, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. سبحان الله. ЧӀоагӀа маьл ба из. Цхьа моттиг яц пайхамаро ламаз, тахӀаджуд ламаз деш хинна волаш вола саг соца ялсмале хургва аьнна цо. Е, масала, кӀира ши ди марха кхаьба волаш вола саг соца ялсмале хургва аьнна цо аьнна моттиг яц. Но бо хьатӀаийца, цхьа бо хьатӀаийца шийна, Даьла, е бо хьакхеллалца йолаш йола ха мара яц цунна из. Из кхеллалца, масала, 14 шу, 15 шу даллалца, из бо лоархӀаш йолаш йола ха йий, цу ханалца цунга хьажа волаш вола саг, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, соца иштта е ши пӀелг цхьана болаш мо, даиман цхьана бий, ши пӀелг бийца, шоайла къасташ бац уж. Даиман иштта дийна соца ялсмале хургва-кх из, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. سبحان الله. Боккха кхы мичахьа бахьа ба. Цхьаькха да, масала, миска нах ба е мар воацаш йиса кхалсаг я, пайхамаро йоах: «الساعي على الأرملة والمسكين كالمجاهد في سبيل الله أو القائم الليل الصائم النهار». Хьал? Миска наха дале, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, е мар воацаш йиса йолаш йола кхалсаг я, напагӀа ма дезий цунна. Цу хана кхалнах дийна цӀагӀа багӀаш ма хиннабий, масала, мар воацаш йиса йолаш йола кхалсаг цӀагӀа ягӀаш хиннай-кх из. Араяьнна болх бе моттиг хиннаяц. Тахан вай кхалнах санна ара ма лийннай цу хана кхалнах. Е блогераш хиннабац уж, е машен тӀа багӀаш хиннабац уж. Уж цӀагӀа багӀаш хиннаб, шоай сий лорадеш, шоай дезал лорабеш цӀагӀа багӀаш хиннаб уж. Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم, иштта ягӀаш йолаш йола кхалсаг я, ший мар воацаш йиса йолаш йола кхалсаг. Цунна гӀо деш волаш вола бусалба саг я, йоах, е миска сага гӀо деш волаш вола саг я, Даьла наькъа тӀа джихӀад де, гӀазот де араваьнна волаш волча бусалба сага тара ва-кх из, йоах, цун маьлага хьо хьежача. Из царга хьожаш мел волча хана гӀазот деш мо маьл язбу цунна, йоах Дала. Е цхьаькха да шоана, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, цунна язбеш болаш бола маьл, цо хьадеш дола гӀулакхага хьежжа яхилга да из. Хьал Ӏа царна деш дола гӀонга хьежжа, е Даьла наькъа тӀа гӀазот деш мо маьл язбергба хьона Дала, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Е бийса дийна еш, даиман бийса дийна еш волаш вола сага язбеш бола маьл язбергба хьона. Е, масала, дийна марха кхоабаш. То есть, пайхамаро фу йоах хьал? Бийсан, бийса дийна еш, дийнахьа суннат марха кхоабаш саг ва хьона, масала. Бийса дийна яьй цо тховсара. Кхоана дийна марха кхоабаш ва из. Ди кхоабаш, бийса дийна еш волаш, хьавоагӀаш, даиман хьавоагӀаш вола сага маьл язбу Дала. Из мо маьл язбе йиш я цунна, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Кхыметтел хьайбаш. Хьал хьайбашца къахетаме хилар. Из а дийна юкъара хӀама ма дий из, деций? Хьал адамаштеи хьайбаштеи юкъера гӀулакх кхыметтел бусалба дино мишта йийхад. Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم. Хьайбаш дувцача метте. Цу хьайбашца къахетаме хилалаш, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. «ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء». Укх лаьттара халкъаца хьо къахетаме хуле, ворхӀ сигален лакха волаш волча АллахӀа къахетам бергба хьона, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Дукха да уж хьадисаш. Асхьабаш тамаш яьй, селча ваха пайхамаро хьайбашца дика хилар кхы меттел дувцаш, асхьабаш хетт: «وإن لنا في البهائم أجرا», хӀай Даьла Элча, ай, хьайбашца е оалхазаршца тхо къахетаме хилча, цига чу тӀа АллахӀа маьл язбергболаш ба тхона, аьлча, пайхамаро аьлар йоах: «في كل كبد رطبة أجر», аьлар цо йоах. МоллагӀа долаш дола тӀаьда дихк дий, тӀаьда дихк хӀана аьннад пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, тӀаьда дихк яхар дийна хӀама яхар да из. Дийнача хӀаман дихк дий, цун кера дола тӀаьда хул из. Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم, моллагӀа дийна долаш дола хӀама дий, са чу долаш дола хӀамаца хьо кӀаьда хилар, хьо къахетаме хилар, АллахӀа хьона маьл язбеш да хьона, аьлар йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Цу юкъе мозий доагӀа, нокхар мозий хилда уж, масала, зунгатий хилда уж, пайхамаро доаде йиш яц аьнна долаш дола. Е, масала, де моллагӀа са чу долаш дола жӀали хилда из кхы меттел, къиза хила йиш йолаш вац цо царца, цу хьайбашца. Иштта аьннад пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Хьал пайхамаро фу йоах цхьаькханахьа: «بينما كلب يطوف بركية كاد يقتله العطش». ДӀа дий бану ИсраилагӀа цхьа саг хиннав, гӀу бий, гӀу, колодец, цу гуна дий хьона, кхесташ дий хьона, хьогдан мотт арабаьккха, геттара чӀоагӀа хьогдан кӀалдиса жӀали хиннад. ГӀу чура Ӏочуваьнна шийна хий менна хьаараваьлча, из жӀали бӀаргадайнад сага. Из шийна бӀаргадайнге цо фу даьд, юха Ӏочуваьнна цу гӀу чу шийна тӀера маьчи Ӏо а яьккха, нахьарагӀа яь маьчи хиннай, цу чу дий хьона хий хьалаийца, цу жӀалена дий хьона из хий молдаь, дӀавахар из йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. «فغفر له», лакха волча Дала из цхьа хӀама бахьан долаш гешт дар-кх цу сага йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Къинош гешт даь, АллахӀа къинтӀера ваьлар цунна йоах, цо даь долаш дола къинош гешт даь. Из цхьа хӀама бахьан долаш, гой хьа, жӀалеца къахетаме хилар бахьан долаш. Иштта дий хьона тӀаккха бусалба нахаца саг къахетаме хилар, е бусалба наха хий молдеш из хилар, е царна даар дуадеш хилар, е царна фусам вӀаштӀехьайоаккхаш из хилар. Уж хӀамаш леладеш волаш вола саг, цунцара гӀулакх мишта хургда АллахӀа? ЖӀали дий, жӀалеца дий хьона из гӀулакх лаьца волаш волча сага иззал Дала къахетам бича, цу адамашца, кӀалбисача нахаца къахетаме волаш волча сага, царца гӀулакх лоацаш волаш волча сага мел къахетам бергба АллахӀа, цох уйла е мара еза-кх бусалба саго. Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, йоах цхьаькханахьа: «Ай, хьадеш долаш дола дика хӀама дий, цӀаккха из кӀезига ма делахь», йоах пайхамаро. Хьал: «لا تحقرن من المعروف شيئا». МоллагӀа дика хӀама хьадергехьа, а ер-м кӀезига хӀама дар, лоадам боаца хӀама дар яхаш, ма диталаш, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: «ولو أن تلقى أخاك بوجه طلق». Кхы меттел хьай бусалба воша вий, хьона духьал воагӀаш вола, цунна хьа дӀаде дика хетар хьа деце, масала, хьогахьа цунна товр де, из гӀадвига, масала, цунна дала совгӀат дац хьога, е, масала, цунна ала дика дош дац хьога, масала. Хотя бы, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, елаенна юхь йолаш хотя бы духьал гӀолахь, йоах, хьай бусалба вешийна. Из сагӀа да хьона, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Хьо велавенна хьай бусалба вешийна духьал вахар дий, из кхы меттел сагӀа да хьона, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Кхы хьа цунна дӀаде хӀама ца хилча, кхы доккха хьа цунна гӀулакх ца хилча, из мукъа делахь, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. КӀезига ма делаш уж хӀамаш, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. ХӀана аьлча, АллахӀа маьл дукха луш хӀамаш да шоана, йоах. А ер-м кӀезига хӀама дар аьле, маьлаш дӀа ма ахийта, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Хьал пайхамаро цхьаькханахьа йоах: «عرضت علي أعمال أمتي حسنها وسيئها». Сона са уммато хьадеш долаш дола дика хӀамаш дий, уж дикаш а, къинош а Дала гучадаьхар, йоах. Кхоана къематдийнахьа царна маьл мишта лургба царех. Царех дий хьона Дала къа мишта яздаргда, Ӏазап мишта дергда гучадаьккхад пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Хьал: «فوجدت في محاسن أعمالها». Са уммата Дала кхоачашдеш долаш дола дика дий, цу диках да хьона, йоах, «الأذى يماط عن الطريق». Новкъа гӀолла ӀовоагӀаш волча сага, цунна новкъа хургйолаш йола хӀама, цу новкъара дӀаяккхар кхы меттел, боккха маьл язбеш АллахӀа бӀаргадайтар сона, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. КӀоаг ба хьона, масала, хьалха заман фу хиннай, цу хана къарсал хиннад, ӀовоагӀаш волча сага маьчех дагӀа цунна зе де йиш йолаш, е хьайба зе де йиш йолаш, е барзкъа дий хьона цунна теда йиш йолаш хӀама хиннад хьалха замангахьа. Е, масала, дий хьона кхера хиннаб, е цхьа бӀеха хӀама хиннай, денна уллаш дола хьайба дале, из мо хӀама дӀаяккхар пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, боккха маьл болаш хӀама да аьннад. Вай замангахьа, масала, машина зе деш йола хӀама из яле, кӀоаг хилба из, масала, наькъа юкъе бала. Е, масала, дий хьона дийха латташ хий хилда из, е канализаци хилда из, наха зе деш хӀама йий из. Из дӀаяккхар пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم, уж мо долаш дола хӀамаш кӀезига ма хетта, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, лакха волча Дала боккха маьл царех луш бӀаргадайтар сона, йоах. Кхы меттел Ӏа хьай бусалба вешийна деш долаш дола дуӀа, из вайна кӀезига ма хетий, хьона духьал латташ Ӏа деш долаш дола дуӀа маьл болаш да хьона, букъ тӀехьашка Ӏа деш долаш дола хьай бусалба вешийна дуӀа, из а дий хьона Геттара маьл болаш да, Пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم, хӀара ший бусалба вешийна букъ тӀехьа дуӀа деш мел вагӀаш вола бусалба сага букъ тӀехьа Дала малейк оттадаьд шоана, йоах. Цу малейко, цу букъ тӀехьа латташ дола малейко оал, йоах, ший бусалба вешийна цо дуӀа мел деча метте: «آمين ولك بمثل». Дала хьа дуӀайна жоп лолда, Ӏа хьай бусалба вешийна дехаш дар морг хьона лолда АллахӀа, оал цо, йоах. Гой, имам Муслима дийца сахьихь долаш хьадис да. Цудухьа бусалба саг иштта хила веза, ваха веза из, укх бусалба динца ваха веза из. Духхьал маьждиге вахари, маьждигера чувари, мархий бутт хьатӀабеча марха кхабари мара доацаш дац бусалба дин. Деррига вай вахар, деррига вай дин бусалба динца хила дезаш да. Адамий вахар бусалба динца хила дезаш да. Харц кхетам ба бусалба наьха дуненцеи динцеи болаш бола кхетам. Хьа дуненца, бусалба дино дуне мишта лаьрхӀад, дунен мала моттиг оттаяьй хьона ца хайча, е бусалба дин мала метте да хьона ца хайча, е Ӏа дуне хьалхадаккха йиш йоацача метте дин Ӏа тоӀадаь, Ӏа дуне хьалхадаьккхача, е дий хьона хьай дуне хьога Дала лораде яхаш дола дуне Ӏа тесса дитача, цигача кеглу бусалба наьха хӀама. Лакхаволча Дала йоах Къуръан чу: «وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا», йоах Дала. «وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة». Ӏа дий хьона хьайна Дала денна долаш дола хӀама дий укх дунен чу. Цох дий хьона хьайна укх дунен чу енна йолча хана чухь къематди лохаш хилалахь, йоах, къематден кечам белахь, йоах, хӀана аьлча Дала къематден кечам бе аьнна хьаденнад хьона, йоах, ер дуне. «ولا تنس نصيبك من الدنيا», бакъда, йоах Дала, укх дунен хьай дакъа диц ма делахь, йоах. Дунен чу ваха кхелла ва аз хьо, йоах. Укх дунен чу хьай вахар тоалургдолаш дола хӀама, хьай вахар хьахургдолаш дола хӀама, хьай вахара Ӏалашо йий, из йиц ма елахь, йоах. Дуне лаха хьайна кхоачам беш долаш дола. Бакъда къематденга уйла хьожае хила, йоах Дала. «وأحسن كما أحسن الله إليك». АллахӀа дика ма даьдий хьона, йоах, дуккха хӀаман. Нахаца дика дӀакхоачашдеш хилалахь, йоах. «ولا تبغ الفساد في الأرض». Укх лаьтта бохам бе ма гӀерталахь, йоах Дала. Бохам ма баккхалахь, йоах, наха юкъе. ХӀана аьлча, «إن الله لا يحب المفسدين». АллахӀа лаьтта бохам боахаш болаш бола нах, фасад доаржадеш болаш бола нах дукха безаш вац цунна, йоах, укх лаьтта. Из вайна хьагойташ да, бусалба сага, дуккхача бусалба наьха кхетам ба, бусалба саг дуне дита хила веза яхаш долаш дола хӀама дий, дуне дита хила веза яхаш долаш дола хӀама харц кхетаду дуккхача бусалба наха. Масала, хьа бусалба наьха кхетамах да хьона цхьа кхетам. Бусалба саг дуне дита хила веза аьнна аьлча, цун уйла мишта я хьона, мишта кхетаду Ӏа из дош аьнна аьлча, ламаз хила деза цун, марха хила деза цун, масала, Далла Ӏибадат деш хила веза из, кхы Дала хьакъала хӀама де йиш яц цун аьнна кхетаду цхьачар. Цхьаболчар нийса кхетаду из, нийса кхетам мала ба цун. Дуне дита хила веза яхар фу яхилга да? Ер дуне дина белхал хьалхадоаккхаш хила йиш яц из. Ахарта ден белхал хьалхадоаккхаш хила йиш йолаш вац из дуне яхилга да из. Е Дала шийна рузкъа денна дале, рузкъа деннадий хьона АллахӀа, из рузкъа, цу рузкъага ше Ӏехавайта, ахарта ди диц де йиш яц цо. Из да из, из зухд яхаш дола хӀама дий, аскетизм из я. Пайхамара асхьабашта юкъе дукха хӀама, бӀаьхий нах дукха хӀама асхьабашта юкъе. Пайхамара асхьабашта юкъе пхьорал дий, из долаш нах хӀама, кузнецаш бале, е, масала, базархой бале, уж нах дукха хӀама пайхамара асхьабашта юкъе. Но зуххадаш хиннаб уж, аскеташ хиннаб уж, иззал рузкъа долаш аскеташ хиннаб уж. ХӀана хиннаб уж аьнна аьлча, цар цӀаккха а шоай дин Ӏодилла дац цар, дина маслахьат Ӏодилла, дуне хьалхадаьккха дац цар цӀаккха а. Иззал таронаш йолаш болаш аскеташ хиннаб уж. А вайна фу хет тахан, аскет яхаш вола саг обязательно цхьа тӀаювхаш дийна, цхьа биркъе, цхьа аба йолаш, масала, цхьа нахьарагӀа я кий тӀатуллаш, цхьа бокъонца дийна колишкаш тӀаювхаш, из хила везаш санна хет, дуне дитар яхар из долаш санна хет. Из дуне дитар мичад из? Из дуне дитар дац. Дуне дитар да хьо хьайна Дала даь долаш дола дика цох кхоачам беш хьо хилар. Е Дала хьайна денна долаш дола рузкъа кхоачам беш ва хьо, самеца вац хьо. Е цу рузкъа сагота вац хьо, тӀаветталуш, духхьал хьай мел дола хӀама ламаз ха а тӀехьа ухийташ, рузкъа тӀехьа ваьнна лелаш. Иштта хьо ца хилар да из дуне дитар яхар, из яхар да. ХӀана аьлча хьа уйла ахарта денца хилар да. Из да Дала укх Къуръан чу дувцар, укх аятага дувцар. ТӀаккха фу йоах Дала? «وأحسن كما أحسن الله إليك». АллахӀа хьайна дика дарах тарра, АллахӀа хьайца дика хиларах тарра, нахаца дика хилалахь, йоах Дала. Вот из АллахӀ вайца дика волаш мо вайна хургмичад нахаца дика. АллахӀ вайца дика ва. Вай хургдац, АллахӀ санна дика хургдац вай. Из фу яхилга да? АллахӀа дика даьдий хьона, Наха дика дӀадеш хила, йоах, хӀана аьлча, мел дукха мара Ӏа наха дика дӀа ца дича, хьона АллахӀа денна долаш дола хӀаманца мара царна дика дергдамча Ӏа. Хьона АллахӀа денна долаш дола хӀамал совгӀа царга хӀама дӀа а кхоачашдергдац. Из дика хьога хьадайтар АллахӀ ва. Хьона из уйла дагатоссар АллахӀ ва. Хьона из дика хӀама хьаде аьттув хьабеннар АллахӀ ва. Хьай дика дар хьаде вӀаштӀехьадаьлча, нахаца хьай дика хила вӀаштӀехьадаьлча, Веза хинна вола Даьла: «ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء». АллахӀа камаьршо я-кх шийна лайначун лукхера АллахӀа, Везан Даьла, хьо ва-кх сога дика дар дайтар, аьнна, иштта хила веза бусалба саг, иштта уйла йолаш хила веза. ТӀаккха адамий хьашт хилар сагагахь. Хьал АллахӀа хьона, хьо наха юкъе цхьа моттиг еннай хьона АллахӀа. Уж нах хьога хьашт баьб нах, хьо везаш, хьогара гӀулакхаш эшаш оттабаьб уж нах. Из эггара доккха долаш дола дика лоархӀаш да бусалба динагахь. ХӀана аьлча, хьалха дӀабаха болаш бола салафий кхетам мишта хиннаб хьалха. Фудайл ибн Ӏияда йоах: «أما علمتم أن حاجة الناس إليكم نعمة من الله عليكم». Ва нах, йоах цо, ай кхетача шо, йоах, ва бусалба нах, АллахӀа нахага, нах шуга хьашт хилар дий, нах шуга хьашт хилар, иштта шо оттадар наха юкъе, иштта общественный статус шоана ялар, АллахӀа шоана даь дика долга хац шоана, йоах Фудайл ибн Ӏияда. «فاحذروا أن تملوا وتضجروا من حوائج الناس فتصير النعم نقما». ТӀаккха цхьаькха йоах цо, шо лоралелаш, йоах, ва бусалба нах, кӀаьддалара а, кӀордадара а лоралелаш, йоах. Нах шуга кхувдаш дола хьашташ дий, царех кӀаьда ма ле, йоах, е кӀорда ма де, йоах. ХӀана аьлча, тӀаккха нагахьа санна шоана из кӀордадой, шо кӀаьдденна дӀадолхе, тӀаккха гаьна дац шоана, йоах цо, шоана. Дала шоана даь долаш дола дика дий, наоборот, вокх дала йиш я шоана из, йоах, воча дала йиш я шоана из, йоах. Наоборот, ниӀмат дий хьона Дала денна долаш дола. Цун духьал дар фуд? Бедствие я из, беда. НиӀмат яхар дика хӀама да, а никъмат яхар во хӀама да. Воча хӀамага дергда хьона из, йоах цо. АллахӀа хьайна денна долаш дола ниӀмат ма доаделахь, йоах цо. Наоборот, цох хам беш хила, йоах. Ибнул Къаййима йоах, хьалха, наха юкъе цхьабола нах ба, йоах цо. Наьха гӀулакхаш, наьха хьашташ кхоачашдеш ба уж, юкъара нах ба уж наха юкъе лелаш. Наьха хьашташ кхоачашдеш ба уж, йоах цо. Царех цхьаволаш вола саг ва, йоах. Цо мел чӀоагӀа чам болаш из хӀама ду аьнна аьлча, цох салоӀам хулаш ду цо из, йоах. Масала, наьха гӀулакх кхоачашдеш вий из, ший рузкъанца дале а, шийна Дала денна долаш дола даржаца дале а, наьха гӀулакх кхоачашдеш ва из, но из цо кхоачашдеча хана бокъонца удовольствие йолаш, син салоӀам болаш, дегӀа салоӀам болаш, дега салоӀам болаш ду цо из, йоах. Бокъонца цох дийна сакъердалу цунна, йоах цо. Хьал? ТӀаккха йоах цо: «إن في قضاء حوائج الناس لذة لا يعرفها إلا من جربها», йоах цо. Адамий хьашташ кхоачашдар дий, йоах цо. Из кхоачашдеш хьо хилар ва, хьона чам болаш хӀама да из, йоах цо. ЧӀоагӀа чам болаш хӀама да из, мерза хӀама да из, йоах цо. Наьха гӀулакх кхоачашдеш хьо хилар, из испробовать даь волча сага мара ховргдац, йоах, из мел чӀоагӀа чам болаш хӀама да. «فافعل الخير مهما استصغرته فإنك لا تدري أي حسنة تدخلك الجنة». Мел кӀезига мара хьайна из ца хетара, Ӏа ер-м цхьа лоадам болаш хӀама дацар, хӀанз укх хӀамах ха йоаергьяц аз аьнна ма алалахь, йоах цо. Мел кӀезига хьайна хете из хӀама, из дика хӀама хьаде гӀерташ хилалахь, йоах Ибнул Къаййима, хӀана аьлча мел дика бахьан долаш хьо ялсмале дӀачугӀоргва хац хьона. ХӀана аьлча АллахӀа доккха де йиш я хьона, мел зӀамига долаш да, хьа бӀаргашта хьежача тахан зӀамига дий из. Кхоана къематдийнахьа АллахӀа Ухьуд лоамал дукха маьл язбе йиш я хьона цох. Цудухьа Ӏабдуллахь ибн Мубарака йоах хьал: «رب عمل صغير تعظمه النية», йоах цо. Масех Ӏамал я, йоах цо, зӀамига йолаш из Ӏамал, хьае атта йолаш. Но хьа дег чу долаш дола нигат дий, Даьла духьа яхаш долаш дола нигат бахьан долаш, АллахӀа «رب عمل صغير تعظمه النية». АллахӀа хьайоаккх хьа из Ӏамал, йоах. ЗӀамига Ӏамал я из, атта Ӏамал я из. Но хьа дег чу хинна йолаш йола уйла, хьа намерени, сел чӀоагӀа Даьла духьа аьнна хьа нигат долаш, Ӏа из хьаеча хана, АллахӀа маьл хьабоаккха бе йиш я цунна, йоах цо. «ورب عمل كبير تصغره النية». Мел масал йоккха Ӏамалаш я хой хьона, йоах Ӏабдуллахь ибн Мубарака, хьа дег чу долаш дола нигат Даьла духьа, цӀена Даьла духьа ца хилар бахьан долаш, мел йоккха Ӏамал из яле а, зӀамига ӀозӀаьнгъю хьона из АллахӀа, йоах, маьлага. Хьа дег чу йоалаш йола харц уйла бахьан долаш. Гой хьона, из а бусалба саго кхетаде дезаш хӀама да из. Цудухьа Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: «لا تحقرن من المعروف شيئا». Дика хӀама дий, из цӀаккха дийна кӀезига ма хеталаш, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Цу тӀа адамий хьашташ кхоачашдар, из хӀама, дий хьона, лакхаволча Дала хьона далар а, е масала, дий хьона, хьо из кхоачашде оттар а АллахӀа денна долаш дола ниӀмат да из. Из зехьа ма доаде, йоах Фудайл ибн Ияз, зехьа ма доаде из, йоах. Цхьа хӀама хьоахаде лов сона хӀанз укх деша хьатеха. Вай укх маьждиге цхьа сбор хьоаяьяр, шоана дагадоагӀаргда. ДӀа, дий хьона, укх мехка дукха маьждигашка хьоахадаьд из, дукха, дий хьона, метте Ӏочуоттадаьд из. ДӀа берий реанимацеш я вай мехкара. Из реанимацеш оснастить е еза аьнна, вай аппаратура тоъаш яц, дукха бераш довш латт, дукха наха, дий хьона, бала хулаш латт аьнна аьлча, иштта фондаш цар вӀашагӀбелла цхьа болх бар-кх, боккха болх бар из чӀоагӀа, йоккха сбор яр из, 200 с лишним миллионов рублей ахча дезаш. Из дӀайолаяь йодаш латташ йола сбор, дукхача наха цох гӀо а даьд, дукхача наха дакъа лаьцад, мискача наха, бӀаьхача наха, дукха наьха дакъа лаьца яр из. Цхьан саго ваха-ваха, из дукхагӀа йолаш йола сбор, доккхагӀа долаш дола дакъа. 150 миллион хиллал, 150 миллион хиллал, дукхагӀа да, кӀезигагӀа да хац сона, но кӀезигагӀа дале, 150 миллион хиллал. Ахча шийгара Ӏодилла цхьан саго, хьал. Из сбор дӀакъайлай-кх, хӀанз укх кӀира хинна хӀама да хьона из. Хьал цхьан саго даь хӀама да хьона из. Даьла духьа аьнна нигат а даь, хьал со цӀи яккхар дезаш вац, са цӀи ма, наха вовзаш саг вац хьона из. Наха иштта дӀахаьтташ вовзаш саг. Е хьаким вац хьона из. Е, дий хьона, вай мехкара дӀа цӀихеза бӀаьхий нах бий, царех саг вац хьона из. Цо сайна хац хьона из малув, бокъонца бакъдар дийзе. ТӀаккха хьажал, из дика хьаде вӀаштӀехьадалар АллахӀа къахетам бий из, беций? Цхьан саго иззал гӀо дар. Мел масал бераш, мел дукха бераш, мел дукха адамий маслахьат да цу цхьан саго чакхдаьккхар, масала, из хьатӀаийца вола саго. Мел доккха дика да цо шийна, ахарта денга цо шийна кийчдаьр, иззал, дий хьона, адамаш довш латташ дола бераш, цамогаш хулаш, геттара кӀалдиса царна дӀаде хӀама доацаш лорий, мел чӀоагӀа хьо специалист вале, аппаратура хьога ца хилча, дий хьона, бера де хӀама мичад лорий. Мел доккха хӀама да из, цхьан сага вӀаштӀехьадаьннар. Из АллахӀа вӀаштӀехьа ца даьккхача хила йиш йолаш дац из. ХӀана аьлча пайхамаро фу йоах хьалха: «إذا أراد الله بالعبد خيرا استعمله في الخير». АллахӀа ший лаьнна цхьа дика де лайча, АллахӀа фу ду хой хьона цу сага, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Цхьа дика хӀама дий, цхьа дика хӀама дӀатӀаотт вай, из дика хӀама чакхдоаккхийт цунга, йоах. ВаллахӀи, дукха-м да дика хӀамаш вай хьаде делча АллахӀа вайга чакх ца доалийташ. Хьал нигат долаш Даьла духьа Ӏа хьадоладаь, ну хьо из хьаде велча Дала чакхдалийтац хьа из. Дукха хӀамаш да хьа чакх ца доалаш. Хьо дӀакхоачаш ца веш Дала, дӀатӀакхоачавац хьо цу тӀа Дала. Ну, цхьадола хӀама да АллахӀа, хьо из хьаде велча атта хьадайт хьога из. Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم, АллахӀа ший лаьнна дика де лайча деш дола хӀама да шоана из, йоах. صلى الله عليه وسلم. Лакха долча Дала диканца бекхам болба цунна а, из мо болаш бола, укх вай къамах болаш бола, укх умматах болаш бола къонахашта лакха долча Дала диканца бекхам болба, вайна из малув хац. Но дӀа Ӏумар ибн ХаттӀаба замангахьа хинна цхьа хӀама дагадехад сона, из сайна хьахезача. Ӏумар ибн ХаттӀаба замангахьа цхьа нах хиннаб, бусалба наьха доазув лорадеш нах хиннаб уж. Кегий нах хиннаб уж, къона кегий нах хиннаб уж, боккха боацача хана. ТӀаккха, дий хьона, Ӏумара фу даь хиннад? Цу замангахьа болаш бола бусалба наьха эскархой бий, эскара хьалбаьнна латташ болаш бола нах, тӀемалой бий, цу тӀемалошта зарплата оттаяь хиннад Ӏумар ибн ХаттӀаба, царна кхоачам хилийта тӀадувха а, даа мала а, цар семьяшта а дӀахьожадеш ахча хиннад из. ТӀаккха Ӏумара аьннад сона, тептар, дий хьона, Ӏоязъе аьннад, цар цӀераш Ӏоязъе сона аьннад, уж хьачуяь аьннад ше волча. ТӀаккха уж цӀераш хьачуяьча хана цхьа йоккха тоаба хиннай-кх. Ӏумара дӀабахийтача наха аьннад, дий хьона, Даьллахь, аьннад, цхьа нах ба, аьннад, цар шоай цӀи дӀаязъяйта тигац, аьнна, аьннад. ХӀана тигац цар, аьннад Ӏумара. Даьллахь, аьннад, дий хьона, оаха цу тептара, дий хьона, тхоай цӀи Ӏоязъяйте, оаха Даьла духьа деш латташ дола хӀама тхона маьл кӀезигагӀа хилар кхер тхо. Тхо Даьла духьа арадаьнна да, тхо Даьла духьа латташ да, ма язъяйте лархӀаш тхо, тхоай цӀераш, аьнна, аьлча, из хьахезача Ӏумар ибн ХаттӀаб вийлхав-кх. СубхьаналлахӀ, аьннад Ӏумара. Даьллахь, аьннад, дий хьона, укх дунен чухь цар цӀи ца хазар-м сел доккха дацар, аьннад, наха уж ца бовзар-м. Но сигаленашка хьехаш еций цар цӀераш, аьннад Ӏумар ибн ХаттӀаба, رضي الله عنه. Цу тӀа, дий хьона, Даьла духьа яхаш дола хӀама, саг Ӏом веза из Даьла духьа е. Саг, дий хьона, мишта хила веза хой хьона, Даьллахьий, валлахӀи, саго даь доацаш беш мишта дар хьогӀ аз яхаш. Не ший хоаставайта нахага. А Даьла духьа, везан Даьла, дий хьона, валлахӀи, саго ца даьр дайта сога, везан Даьла. Сона цох маьл хургболаш, яхаш, да, Абу Бакра даьча беза, Ӏумара даьча беза, Ӏусмана даьча беза, Ӏабдуррахьман ибн Ӏауфа даьча беза. Иштта хила беза баьхий нах. Масал долаш хила беза уж шоашкахь. ТӀаккха цу цхьан саго даь долаш дола хӀама бахьан цо хинна уже последствеш ала шуга. Укх мехка дуккхача наьха сбораш я, да, семаш йий, цӀенош дотташ, фусамаш йий. Уж дӀакъайлай кхыча наха, цо мацал хинна. Дуккха хьужаренаш дӀатӀаийцай шоашта, разный бе-бе нах, цу сагагара мацал ийца. ХӀана аьлча цо сутара баь уж. Из да из пайхамаро яхар, صلى الله عليه وسلم, бусалба динагахьа цхьа дика Ӏамал хьаяь волавала саг, цунгара мацал ийца, кхычар цу хӀамах мацал ийца хьадеш долаш дола дика, царна хулаш бола маьл а, дий хьона, из хӀама дӀадоладаьчунна хургба шоана, аьннад пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Цар маьлах вала хӀама эша ца луш, хӀана аьлча из пример хилара. Гой, иззал доккха да АллахӀо, боккха ба, маьл чӀоагӀа боккха ба АллахӀо. Цудухьа из, дий хьона, вай терко е езаш дола хӀама да из. Лакха волча Дала нийса долаш дола дин кхетаде а, цу бакъ долаш дола дин тӀа дахар а, цу тӀа кхалхар лолда вайна. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم.